Namhlanje kuMadlanga Commission yi-12 kaFebruwari 2026 bokhona omnye we-investigators zase-IPD ongomnye we-investigators ezi-involved kweza cases involve oBrigadier Julius Mkhwanazi base-EMPD. Hayi ke usithathe wasibalisela indlela umsebenzi wabo obeka impilo zabo nefamily zabo engcuphekweni, waze wasixela ngendlela apho beke bazama ukudubula khona, bake badubula imoto nini bake badubula yena ehambana nefamily yakhe. Xa kethetha ngefamily I think urefera nasebantwaneni, apho kwathi omnye wabantwana bakhe ongumfana wadubuleka waze wangxolerheka. Ndithetha ngoba wahlala ku-wheelchair ebhizi ngalo msebenzi wakhe woku-investigator ke. Ufike izolo mos-11 lo mzuzu sibhizi ngoPaul Solomon kwelaa cala lika-Adok. So xa kefika ke ufike wabalisa nje wasibamba ngelaa tyala leyabo ubrigadier elifaka ukubulawa kuka-Emmanuel Mpense. Bakhona kamaXhosa on my previous post bese bengenelele bathi hayi ndiyathukana, yifani lento engathi yandiphazamisa nje. So uye wasithatha wasixelela ngendlela uba yena ungene njani kuyo yonke le investigation, ifike njani kuye. So watsho ke wabalisa in fact izolo because uyibambe nje seke bambe esinqeni apho seke sitsho into yoba eku-investigating kwakhe wafind out nento yoba omnye we-suspects okanye umuntu involved kwela tyala lokubulawa kwalaa mntu wathatha umzimba wakhe wabulawa. Xa kegqibula umzimba kwafika uBrigadier Julius Mkhwanazi bathathwa bathi umzimba uwitness D makawuthathe ulahle edamini. Idami lakhona liseduduza. Uba omnye wabo wake wahamba waya nakumama ka-Emmanuel into yoba wayozama nje ukuyotest into yoba in terms of investigations zamapolisa since basebepick upile into yoba amapolisa sewe-involved ingabe phenye kangakanani kwelaa cala. Hayi ke uthi yena wathi sekebhizi ke ngoku seke-involved kule case because uthi yena uthink ube involved though engekho sure ngama-dates ncam, but ube involved about 2 weeks or so later. Sekengcwatywe even u-Emmanuel lona because mos le nto yenzeka nge-14 ka-April 2022 and then umzimba wakhona wabhaqwa phaa kwi-15 April 2022 and then yena ke ngoku sekeba involved kule case towards end of April beginning of May. Uthe ebhizi njalo ngenye imini afumane ikholi ke ngoku efumana ikholi njalo le kholi lena imchazela ngento yoba kukhona omnye umuntu othi waye involve ngecase eso. So ngendlela kathetha ngayo ndicingela into yoba ngu-witness D lo mntu lowo efowunela omnye wabantu bakwa-Hawks kwe-DPCI. Hayi ke so lo mntu lowo ufowuna ke ngokufonela apha emsebenzini wabo kweli cala le-IPD I think ukubone. So athi omnye hayi mani khawundixhumanise nalo mntu lowo because ikhona icase endibhizi ngayo nam nento ebuyelele kwesi sitori akasibalisayo. Hayi kaphethe vele edibene nayo lo mntu nyhani kwenziwe i-appointment yoba uzayodibana no-witness team. Hayi ke bayenzile i-appointment yakhona bayozayodibana ingathi ke ngokusokulapha koJuly if not mistaken. But in case ndikhona ndiphazamisa idate okanye ndiphazamisa inyanga bandikorekishayo kwi-comment section. Hayi ke uthi hayi bayenze appointment yabo bazayodibana I think at the Glen Mall. Hayi ke bayile ke yapho xa befika omnye wee-colleagues zabo not long after begqiba kudibana sekezintroducile ke ngoku u-witness D onguMarius van der Merwe. Akube khona omnye obathipa into yoba mani kunama-activities nyana wenzekayo engenzeka into yoba abeke impilo yabo engcuphekweni, they need to move apho babekhona ngokungathi khona umntu beke balandela ukubone. Hayi ke basuke nyhani baye kwenye indawo bile xa besuka apho bacebisa into yoba shiya kwa imoto le yakho ujampe ungene kule enye meaning kule yam inoba yamapolisa inoba kweli cala kubona because change imoto ka-government. Athi omnye akafuni ncam ukungena ngapha based on umthetho awumvumeli ngathi xa bezawusuka maybe from i-IPD side begqibela kwiimoto zika-government kumele kube khona ii-approvals nani. Hayi ke nyhani bathathe bamuve bayiswe kwenye indawo. Xa befika kwenye indawo hayi ke azi-introduce aqhubeke ngokuzi-introduce uMarius atsho istori sakhe sesebhizi njalo. Athi omnye hayi mani hey ingathi basasilandela abantu khona nje into yokubona ekrokrisayo apho. Hayi ke uthi by that time sekesinayo i-written statement ka-witness D uMarius van der Merwe sekenayo apha esandleni.
ayike i-testimony i-statement sakhe written statement hayi baphethe behlukene ke ngoku hayi agowe through esi statement asimamele ke esi statement kuphinde kwenziwe elinye ilanga nyhani bahambe bayodibana ezi-ofisini zase-IP Depitori phantsi koba ethe hayi inoba sizawuba safe unyana xa sesiya kwelaa cala because ikude ne-Boksburg okanye kweli cala elinezi members ezirong hayi ke bahambile bayakhona wasitsho istori sakhe sonke kwathini so atsho athi khona nje ipisinyana zezinye izinto akathe naye waqala ukuziva xa etestifya uwitness D so uwitness D zikhona izinto ezibhalwe kwi-statement nekazitsho kuye yes zona zinjalo but there are certain ones akaqale wazithetha ngapha and ngendlela akathetha ngayo ube nawo amagama athi uba yena wayewazile okanye wayenee-powers enough wayengazuvuma ncam into yoba uMarius atestifye kuMadlanga Commission because waye-aware into yoba uyathanda ukuthetha uMarius uzadwaba yonke into enezajika ibeke impilo yakhe engcuphekweni kungenwe kwile nto into yoba hayi mani so ninayo yonke le evidence eninayo sokuze kwaza ne-witness ethi nam ndandikhona yintoni le nto ethi yenza uba nithathe ixesha elide kangaka nibe anikabophi bantu hayi ke kulapho sixelele khona ngendlela babefumana ii-threats kwaye noMarius emane bawonisha ngento yoba xa bebhizi nge-investigation bemane behamba from one witness one suspect to another bethathethana nestatement amane bathi uba yeyi ndoda aba bantu odila nabo nje barong seke libalisile because the first seke sibalisile ke nesi story mose soba kuke kwakhona nemidubulwana apho bazama nokumdubula awena into yoba yeyi vele kunjalo hayi ke ingathi nento ezingabe sithi ama-risk assessment into benziwe nasemsebenzini kwakhona nalapho be-under i-protection I think from 2023 until 2024 so for some time they've not been kwi-protection and usabela nje impilo yakhe ukubone naxa siza kuMadlanga uze enexhala loba finally ndizokwaziwa nyhani bazondibona nyhani waze wawanawo amagama wathi and ezi ndithetha ndiyazi into yoba ezi suspect ezi zinibukele hayi ke wabizile amagama we-suspect zonke ke and if not mistaken I think beziyi-12 kuzo ingathi eziyi-4 ze-suspect okanye abantu babekhona kuloo nto leyo even ekuthotshwarweni nokubulawa kuka-Emmanuel Bense uzibizile kathi aziyi-12 so eziyi-4 zakhona sezitshonile ke so ndizayifaka at the end of this ndizayifaka apho wabiza khona amagama we-suspects uwakhiphile amagama atsho into yoba now that at least icase yakhe nushow into yoba i-ready for i-trial i-ready into yoba kwenziwa ama-arrest but bokungekho lula elaa xesha because of intlobo yabantu bekedila nayo and esesabi into yoba uzabeka kwa impilo ye-certain witnesses azibhaqe eseke engenayo icase because uyitshilo into yoba sithi sesisho ngecase yethu sithi witness sezithengiwe okanye witness asafumaneki witness sezigrogrisiwe okanye witness sezibulewe utshilo nje ubunzima abeza nawo but into endinganixelela yona mna njoba enguNomsa nje nguNomsa Masuku ndiye ndaba nayo into ethi indlela le uba kuthiwe nje nguNomsa bendilindele uba xa kugqiba kuthiwa nguNomsa ndilindele ifani yesiXhosa after uMasuku indlela akabonakala enenkani ngayo hayi ke she got very emotional I think yona imvise kabuhlungu especially xa sike balisa le part ke nyokwenza noba waze kwabe kulimala even umntanakhe bezama ukudubulana noba yena ke ngokwebhizi ngezi-investigation so not everything did she manage into yoba ayishare apha ezinye bekesitsho athi hayi lena ucela bangayisheri since bezababhizi ngecase nani but in terms of uba icase uconfirmile yona uba icase yakhe i-ready seyibalinde nje ukubona uba iba-prostitutwa njani but it's ready for prosecution namagama e-suspect nana akawusabanga kuwabiza because at some stage i-commissioners ifune ukwazi into yoba uready uprepared ukwabiza okanye not hayi waprepared wazitsho nje ii-cases zakhona as the way even commissioner babezithethe ngakhona but nje akaye wathatha ixesha kuyo endibona ingathi futhi she was fully invested and fully involved kuyo yile enokwenza nokubulawa kwe-suspect eyajika yaziwa ngoba ngu-Emmanuel Bense so nje that's just about it I'm just praying to God into yoba bangaba protected utshilo ke phofu yena watsho wathi in as much as sibazi into yoba kuthiwa ba-captured phantsi koba belapha nje beyi-IP kwabo bazoziphendulela into yoba kutheni kube abaka-prosecute after etsho even ezo reasons zakhe watsho wathi banomsebenzi omninzi ba-overwhelmed eningathi ba-short staffed ne
kuyo yonke loo nto leyo wabalisa noba uthi ubhizi, umzekelo ubhizi nge-investigation, kube khona apho kumele utestifye khona iinyanga ezintathunyana, uneglect ii-investigation zakho, ngapho ufowukhase kuquqana nasekhoti every day, apho eke wathi wayigqiba nje into engathi yi-3 months. So not that really ba-corrupt, but nje asikwazi ukuyisusa ncam indaba ye-corruption nokukhavaraphana kwabo, because had it not been for indaba kaMadlanga bokuzaphe isiphetho bokuzaba yini. Can I find out from you, you reference an instance, I think you said it was in December 24, when your vehicle was fired at on the N17 next to Springs. Are there any other noteworthy incidents that you'd like to bring to the Commissioner's attention? If you can't, please don't. Mr. Law, let's take a break. You'll indicate to us when we should come back. Absolutely. Thank you. Is we investigating the law enforcement officers that commit crime and they don't want to be arrested. But that doesn't stop us from doing our duties. We continue to do our duties even though we know that our lives are at risk. As I had indicated to say, my car was once shot at. I was with my kids. It passed. I continued with my duties as normal. But there is a time where my son was also shot. We thank God he didn't pass on, but his life changed from that day because he was wheelchair bound. But thank you to the Lord that he can try to walk now. This was a second incident. My son was the first incident, yes. And then my car was the second incident. All right. And just give us the dates of both incidents again, please. Commissioners, with your permission, maybe if I would be able to give to the SC. All right. No, yes, no. And not give them. No, that's in order. I confirm. I'll receive them and I shall inform the commissioners accordingly. Thank you. Yes. Are you able to say whether it was after you had taken over the investigation? For my car, it was when I was doing this investigation. For my son, it was when I was doing other investigations whereby it was involving a lot of officers in one case. Our office was made aware as well of the threats because those threats, they had come in a form of something was being prearranged by the members to get a hitman. Then during their arrangements, somebody in the midst of the arrangements, it's somebody who knew me. Then that person got the opportunity to give me a call to say, I'm not sure if, because I'm not mentioning the name, but by the description they are giving, I think in your department they are talking about you. And when the last time I saw the news, I saw that you were the one who was busy with a certain case which was in the news, whereby a number of officers you had arrested. We notified the department, and then the department took action on that because as a result, on the day when the department was notified of that, the department managed to say, all of us in our office, we must carry firearms.
The following suspects were mentioned as part of the suspects that must be prosecuted. It was Reservist Constable Z. Fritz, Mr. W. Pretorius, Mr. E. van der Walt, Mr. M. van der Merwe, which is Marius, Mr. J. Mkwanazi, Mr. J. Hanekom, who is now deceased, Mr. Kobas, Ms. Kaylee Stolz, who is a Metro officer, Ms. J. Marie Extian, who is an SAPS member, and Mr. A. Mackenzie, who is an EMPD member as well. Mr. J. Mkwanazi as well is an EMPD member. The rest of other mentioned names, it's private people.